E whakapau werawera tonu ana ngā whānau maha kua tuakoka i te rū nui i Ōtautahi ki te kimi oranga ake mō rātou. Kei te riro mā ngā ratonga whakaora te nuinga o ngā whānau nei e āwhina, kia noho tonu ai rātou ki te tāone nei. Engari kāre ētahi atu whānau i te pērātia. Kia whakawhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero i Ōtautahi, arā, ki a Irena Smith. Irena. Neke atu i te 70,000 ngā tāngata kua wehe atu i Kāinga Tahi i konei ki te kimi i a Kāinga Rua i wāhi kē. He pērā te āhua mō Irene Moke, kua hōhā, kua mataku hoki. Ko te tiro whakamutunga tēnei a Irene Moke ki tona whare. Scary thought to come back to here um, because, you know, I was going to make Ōtautahi my home. I te kāinga a Irene me ana tamariki i te wā o te rū nui. Waimarie ko ngā taputapu noa i raru. To see it empty like this, it's actually a relief um, for me that I can make my journey home um, in Tamaki Makaurau. Nō te rā nei ka haere ia ki te marae o Ngā Hau e Whā, kei reira ngā ratonga āwhina i te tokomaha kua raru i te rū. Engari kahore tonu ētahi i te whai i taua āwhina. And once our foot is in the door, all the tears come and then the issues are, are dealt with accordingly. It's, it's hard, it's difficult. E ai ki a Irene, he maha tonu ngā iwi kāinga kei te hōhā, kei te pukuriri hoki. Kahore anō rātou kia whai i te āwhina e hiahiatia ana. And there is a sense in the air down here of grief. You, you drive in it, you think on it. Ko te koa o te ngākau kei a ia te āwhina me te tautoko a tōna whānau kia whai oranga anō ia. Kia tae ki tātou katoa te atawhai a to tātou Ariki a Ihu Karaiti. Mā te īnoi ki te Atua ngā makenu e whakangāwari. Ake ake tonu. Amene. Amene. Hei āpōpō ka wehe ia i tōna kāinga o Ōtautahi. Ka kite. Ko wai ka mōhio mena ka hoki mai. Kei tōku taha ināianei ko Tūtata Matatahi o Raukura Hauora o Tainui. Tēnā koe. Kia ora, Irena. Tuatahi, kōrero mai mō ngā mahi whakaora hauora kua kawea mai e Tainui ki konei ki Ōtautahi. Ko kawea mai tō mātou rata, te rata o Doctor Dipani Pereira, me tētehi nēhi kei tana taha ko Angeline Peakman. I haere mai rāua, i whakatau mai rāua i te ata nei. Nā reira, nā mātou i haria ki te, me kī, ki te whare hauora o Piki Te Ora, kei konā ia e mahi ana, o rāua tahi. Kei konā rāua tahi, āe. Ā, ētehi kua tae mai ko, hei, he mihi tēnei ki a Ngāti Raukawa, I haere mai rātou me, me Te Arawa, i haere mai rātou i te rā tuarua i, i tīmata ai tēnei, ā, me, me kī te rū whenua i Ōtautahi. Ngā mihi nui ki a koutou. Āe. Nā, kei te noho tahi koutou ngā iwi nō waho atu i Ōtautahi, kei te pēhea tā koutou mahi? Oh, tino pai ana, ā, kia, Ō mātou whanaunga o Te Pūaha o Waikato, ko rātou ngā, ngā ringa wera, i haria mai a Waikato Tainui ō mātou nei tēneti, ngā moenga, ngā tēpu, ngā tūru, ā, me ngā kōhua hei, kia tunu ai ngā kai. Ā, inapō nei, i haere mai ngā Hawaiians, he rangatahi rātou, ono, ono rātou, ā, kātahi rātou ka haere ki, ki te, ki ngā whare i waho rā, ki te kimi i ngā, ngā whānau e hemokai ana, kātahi rātou ngā Hawaiians ka, ka hoki mai ki te, ki Lincoln College i te wāhi e noho ana mātou, ka kī ai rātou, oh, te aroha hoki, te aroha ki te iwi e noho ā, ā, wai, ā, rawakore ana, nā te mea karekau ana, kāre rātou tino mōhio ana a Raukawa, kei whē te nuinga, hoi anō, Tino pai tā rātou mahi. I tēnei rā, ko hoki ētehi o rātou, ā, e, ā, ka haere mai anō ētehi ki te mahi anō ngā mahi me Te Arawa. Tūtata, ko, ko, kotahi rā koe e noho ana ki konei ināianei, pēhea ō whakaaro mō te āhua me te wairua o ngā tāngata o, Māori o Ōtautahi? Ōku nei whakaaro, ā, me, me ke, me haere au, ka kī au, i, i nanahi, ā, nā Tuku i kōrero atu ki ngā pirihimana, mehemea ka taea mātou o Waikato Tainui, ki te haere atu ki te, ki roto i o Ōtautahi nei, ki te kihi, kite i ngā whare i hinga. Aroha ana, i te wā i tae atu mātou ki te CTV, i rongo mātou i te, te wairua, katahi tō mātou rūruhi a, a Tuti Rāwiri Williams, nāna i karanga atu ki a rātou, oh, tino, tino Toimaha ana te manawa. E rongo ana mātou i te aroha i konei. Mehemea e kite ana koe i runga i te pouaka whakaata, he, he rerekē noa iho. I, i te mehemea e tae mai ana koe i konei, ka rongo koe i te aroha, ka kite koe i te aroha. Ētehi e haere ana ki ngā, ngā wāhi tiki kai, tiki wai, ka kite koe, ka aroha koe. Engari, koinei tā mātou mahi, kia haere atu te kimi o mātou nei whānau nā te mea e whakamā ana ētehi o rātou, kāre rātou hiahia ana ki te haere ki te pātai, homai koa he mea, he mea. Ētehi e taea ana, engari koinā tā mātou whakaaro, me haere atu ki a rātou i roto i ngā whare, kia mahi i ngā mahi. Tūtata kua pau te wā ki a tāua, tēnā rawa atu koe. Kia ora. Nō reira, Scotty, āe, kei te tae tonu mai te āwhina a te iwi Māori ki ngā whānau Māori nei ki Ōtautahi. Engari mō tēnei wā, kia hoki atu te rākau kōrero ki a koe.